Ein uppáhaldssósa mín er lime-sýrður rjómi. Það náttúrulega er kannski uppistaðan eða kaldar sósur eru hægt að nota við mörg tækifæri. Og þessi sósa sérlega einföld og góð og hún fersk. Og í lime-sýrða rjóma þar náttúrulega koma sýrður rjómi. Og þegar maður að gera sýrða rjóma þá vill maður kannski aðeins fá meiri fyllingu. Og náttúrulega uppistaðan var eins og við gamla dag þá var alltaf majónes sett á móti en majónes kannski ekki það sem ég ætla að gera þessu sinni. Og ég ætla að taka ólífuolíu. Og sýrður rjómi hefur þann eiginleika að hann getur bundið olíu. Maður hrærir henni þá bara ólífuolíunni varlega út í og leyfir þessu að byggjast saman. Ef maður myndi kannski sýta alla olíun einu þá gæti þetta skilið. En ef maður hrærir svona varlega og situr hennar bara mátilega í þá fær maður svona mikla svona ólífuolíun þegar maður notar ekstra vörðsinn. Þá maður alltaf líka nota hennar sem krydd. Svo hún alltaf þykir sýrða rjóman og gefur alltaf mikla fyllingu á móti ferskleikunum. Salt og pipar. Svo ætla ég að fá að setja lime. Þótt að þetta á að heita lime sýrður rjómi. Og ferskasta bragðið í berkinum. Og þess vegna ætla ég þá að vera með svona fínt rifjat sem rífur ekki hvíta hlutan. Þótt að þar beiskjan. Að við setjum lime börk. Þegar við erum með svona fínt rifjat þá kemur raunni bara ferskleikin eins og maður myndi setja bara lime út í sótava. Og það bragðið sem við erum að leita að. Svo þurfum við náttúrulega líka, út að við erum búin að kalla þetta lime sósu, þá þurfum við að setja smá lime-safa. Það má kannski ekki vera of mikið út að hugsa að sýrður rjóminn tiltölulega súr. Hrærum þetta. Varlega saman, þetta náttúrulega aðeins þynnist út við lime-safan, en það allt í góðu. Mér langar aðeins að rífa hann upp með smá hvítlauk. Ég ætla að raunum bara að merja hann. Aðeins saksa yfir. Og hérna ég raunum með hálft rif sem tiltölulega of mikið. Það var þetta orðin hvítlauksósa, ég myndi setja allt. Svo ég ætla að fá að setja bara helmingin að þessu. Þegar þetta olíanin gaumir í, þá þetta alls ekki skilið. Þetta bara mjög falleg áferð á henni. Ef ég var að gera til dæmis mexikanskt, þá var þetta alveg tilvalið með. Og ég ætla að nota smá kóriandi líka, bara til að fá svona fallegri áferð og svona grænar yrjur í sósunni okkur góðu. Saxa bara létt yfir, þetta má vera svo tiltölulega gróft. Þá erum við komin með lime sýrða rjóma. Skemmtileg holl sósa. Lime sýrður rjómi, klárt.